subscribe khlaidi ani YouTube channel no, norokni bagwi kwtal kwtal video tubui tongo teibo. Friend rok jephru WhatsApp, Facebook rogo hapkha hinkhe no tamo hinkhe corona virus, nini rape khaijakmani, oboni kok mangno khwnai tongsi. Nasle sukha o rape rokno bo. Berai tongma chawano. Nogo hain tongma slai town o thangwi bwrwi sikla rok nai tongma chawano. Tongna silaikha nogo. Ticket rwdi, Agartala ni. Iko train bo sokpaikha thangano ko. Tabuk to kebo kwrwi o bwrwino hamjago hinwi sai rwma chawano. Bobo tamo bai hino. Hai, nwng khe biyango thangna phaisa? O morajwkma ba kok se saya bwrwi tam naisugwi mang tong. Teisa sainai gana. Hai, biyango thangna phai? Tamo kok saya hino? Nwng bai ang tani kok sai tongna sa, ang nono sip siniya kuno buya. Sabo wngkha nwng, nwng bai siniya kuni ang tani kok sai tongna sa. Amtwi ya bwle, sinina bagwi kuno kok sana nang hi, siniya khe ba kok rok sai maya da. Kok sai maya ang, siniya rok ba ang hai khe kok saya. Hai se ang tension o kwchai tongo. Bo bai ba hai khe tongo, singrok di gana thangwi se kok ma sa gana nai bini gana achugwi thangnai gana. Yango nahardi, tamno aswk lachijagwi tongsa, yango naharwi kok sana ba, tamno aswk lachijak tongkha. Sadi tamo naharkha, sadi, tam sanai? Ang nono hamjago, I love you, nwng tamo hin sadi. Tamo hin, ni amo tamo ma kok sa? Akon hamjakya phano friendship le wngmano bwla. Hai, ani mung Rohit, nini mung khe tamo wngkha? Hello, ani mung khe Jessica. Tamo no aswk nwng mogwi mang ma tongsa? Tension wngjak ang tabuk. Akon sadi ta nwng tamo tension wngjak, nwng saya khe bahai khe sai mannai. Ang sakai nwng bisas khainai ano. Khaio, tam bisas khaiya tongnaisa. Sana ba nwng. Nwng le bahai khe ano hamjago hin saka ba? Kubui no sao ang nono, ang no bwkha bai no hamjak sugo, nwng tamo bujiya wng tong? Motom kisa ri nai gana. Kutul di, kutul di, kutul di, tamo tong omo? Lachiya da hai tong tong. Tamno lachina tong no, kunui si hamjak tongma hinkhe ba, tamno lachina tong aro? Nwng ang ta bwswk tension o kwchajak, nwng kuno si saimaya ko, nwng kuno phano ya ko. Sadi akon tamo? Hamjakno saka ang yaphang bwswk buji naigadi swkang. Kuno bujina nangya, phadi, ano kwbak phadi, phadi. Oro tam bujina tong? Nini tension rok hainsi hamwi ma thango no hai khe tongkhe. Nwng khwnana muchungo hai da, ang tamni bagwi aswk tension tong khwnadi tabuk. Ang miya o corona test khaijakmani ani corona positive se manjagwi tongkha. O kwpal, o kokno hinkhe nwng tamo ano first flu sayo sa? Sana hinma jora siliya nwng ano, sana si jora maya ang, tamkhe sanai? Do hai phang kok kwlwi, kwnwi khe hamjak tongkha, kwnwi kheno manjak thangano.